Noma hala kedamtang aning kimi pen Sir Richard Tokbi amek ave ano kangthong atum aphan kerap kepi kepajir do, nang longdunlo ma, ma longdunde lang? Longdunde lang. Arjudun longle lang. Arjudun longle lang. Nangphan maduta nang arju abang avelang ma? Ave, nangthan abang ave. Lasi ala neli ponji abang ke lapu helo de la, alanglitum bangthom angbong alam aputhak. Sir Richard Tokbi, lapen Sir Jiten Phangcho, lapen ni Kading Englengpi. Bolo. Sir Richard Tokbi tekok teki lamve nothong atum aphan kepi atangka kepi ahut, alangli longle lidetlo. Lapen Jiten asangho abang ta hala ni Kading aphan arjudamlo. Lasi labang kethom angbong ta mesensan. Akhei nothang ta neli theklongle. Sir Richard Tokbi ta tekok teki lamve nothong tekok silok aphan anta kepidamji aphansi alangli ari chijarlo, lapen pita pidamlo. Apotsi Kading, hala ni Kading Englengpi abang ta so tangdet, boi tangdet apot, kadokave neli kelong apot neli ta kelong nangpi asonte ba aning hanglo. Pen alangli nangpipedet pu ta alam ta ave. Lapen Jiten asangho ta kadokave aphan ke kepitang-et apot choisi laphan ke palomkok lang ma pu alamlo. Rat atum aphan kepachiniji aphan lapen isi ni Kading Engleng keboi abang alangliphan keduk kesung abang aphan ta kajinso pen kelong nangji pu alangli kehang pilo. Lake mesen lo, alangtum bang kethom angbong ta mesen. Bonsita Richard Tokbi ke dak adon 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 vangra komat ma ra ho keso ho pu ke buhi pa kolom isi ke vang thekthedetlo. Lalo he. Lapen hala ni Kading Englengpi ta ne so det ne duk det ne boi det pu ta ha Richard Tokbi along ma kedam thekthedetlo bente. Apotsi lake neli arni kongkup ta ningje avelo ke angsong asor ke mesen. Dak alom keklem kedam atum abang ke chokche dolo. Lake dak alom keklem kedam ke chokche pu kipu thap pari dalo ke te, non ta klangdak rilo ke ente jo. Ni Kading Englengpi ta alang ta kelong nangji aron dolo. Apotsi longledetlo pulo tangte non alom ke direct kipu dak memu hodi. Arong tin amatsi BRCC puni puni he, la bak tangrep lo ke ente. Phangcho arong ta dolo, Singnar arong ta dolo, Ronghang arong ta dolo, Takandoche arong ta dolo, Dadhora Terang arong ta dolo. Arong tin ta dopetlo. Arong rong amethang methang arong pelema akisduk akisung ke-un-e kephophe atum aphan ke alangtum hi chinilo. Alangtum lo sar along pali pipi de sar ke pang thanlo ke buhi pa kolom isi dak kevang thekthelo. Dak pen kepon kevan atumsi klem thap klem phru. Neli ke direct pu dak. Non neli party amonit aphan ta lason keklem ding ning dok delo lake. Song ding ke, Jiten asangho aphan choro lo, labangso alam paklang apot, Sir Richard Tokbi ta, laso keduk kesung te, tekok teki dohang kepi apot abang ke ning arong parpik alam lo. Lapen ni Kading Engleng ta longle tangte apot ke longle lang pu chethan nangkoklo. Lasi itum Karbi hiyan ke kachesorsar aret lile, itum khei kereng-iji kali, itum kachesorsar aret pen le, itum ke longri chelong-iji kali. Ning isipet kedo nangji apor arli nangle tanglo, seta la latum bangkethom ta keklem mesenlo, keklem kaheno abang ke, dak aphai ke nangji tekok teki do, ekdom langbi no thong do, lahai atum do ma pu nangkebisar ahut ke, alanglitum si amen paklang pidun nangji pulo, amen paklang pidundedet amat longledet. Kopine BJP ba pulo ne, kopine APHLC pulo ne, ne Congress ba pulo ne, ne ADC ba pulo ne. Bante katengne katengne lo ne. Latum aphan amat ta jong ra ta heno. Ladak atum aphan ta hedi, la keklem dam aphan ta he jong ra ta heno. Katengne le bon. Lasi alangli, laso aphi jong, laso video kechetheklong pen, alangli nangkeparap labangso anong nam nangkepathonji aphan ke inut banghini aphan apot pile bon ni halabangso video abang longdun ya, clip longdun ya, alam arjudun le he. La-an a-video chetheklong aphi ke Sir Richard Tokbi ke aning chekhang un-e pivekji lake. Toh, laso alam aputhak abang ke la lingtonkok na. Ako belek alam aphar abang neli dam-iklang dei. Lapen hala nangli Sir Richard Tokbi aphan kipu, nephan nangputot are. kelu thangta kalili thangta ap-e abang. La social media along vangpo, kalili lang soi tap ra titik pu. Richard Tokbi nangkepu pure nangli video kachipi hedi. Bangso a video ta nangli. Ni non ke neli ta a clip nangpaklangkledetlo hedi. So a video nangpaklangkledetlo rat aphan. Ta nangli lamthe Richard Tokbi aphan lam voi do mati di. Si nangli voilo melo, voi rip nangpupe. Seta la nangli kepu dam alam abang, nangkethan alam abang, poisa chohang dam atum along si nangkepu do pu alam po hedi. Lasi labangso a video ta a clip dora nangpeklang-ik dano, anke sar Richard Tokbi ta ning oi-elo. Seta non nangli kanthai monthai aphansi bang nangkethan tap alam, bang te nangkethan ahok alam lo ne. Ta ini nelitum a clip theklong adet por atum ke nangliphan chatap kipu idun tot alam nangnaklo. Pe Karbi hian charvo ke heno. Jongsi nangli a clip paklang thekser, paklangdet, paklangdet pulote hedi. Monit atum ke ahok si kaningje pusi nangliphan nangtinpo. Kadokave nangchinipo, nangmathapo. Lapen hala sar Richard Tokbi ta ningje pulote hedi, kedak si klangdakpo. Lasi hala abang, halaso video ta nangli paklang pondet si mi, sar Richard Tokbi ningje long ma ningje longle ma nangliphan thangta ap-e pu nangpu ma nangpupe ma, thang athekthe pu nangpujui nangpu ma nangpupe nangpupe ma lake klangdakpo ma ting kechechongthui thai avelo ba, kecheputappo thai avelo. Si, Phangcho sangho, choningrilo, la baja. Lasi Richard Tokbi abang ke neliphan nangputhu abang ke lapu aphan lo rat atum neli ladak Duarbagori APHLC IT cell aphan, ne kalili kalanglang alam nangkasorsar dun. Hadak Richard Tokbi along kedam poisa kachohang dam atum si neliphan nangthanlo. Ne Richard Tokbi nangpudun. Di ko? Lapu. Si hadak nangpudun ke lapulo tangho. Di, la Jiten Phangcho APHLC IT cell thangta lepvakve, thangta nangchinidunde, lapen thangta ningjoino amonit si ladak nangkachejokdun. Alang kopi chinilo. Media pitha piphru. Media pitha piphru re. Lasi laso alam abang ke neli Richard Tokbi aphan kipuji abang ke lalo. Ahok lo, neke Jiten Phangcho ke thangta thekthe. Thekno dakji, neke ne porhi ave ketok alang chinine, nang ke ha Shillong si kaporhi, neke jo, ladak, Deithor Dolamara si kepatep pina. Apotsi nang phone di lake kethek ta ahok alam lo. Nephan nangpu abang ke lake, ne ta kroilo. Nephan thekthe pu nangpu. Pusitame neke choklo. Nang ke Shillong si kaporhi abang ajoksi thekserpo ajok nesi dak Duarbagori along ke nangphan ke rat atum nangchinghonsi non education EM anta nangpamanlo. Nangpamanlo. Sitame ne labangso achatai along pen rat athengno ne Richard Tokbi aphan kipuji abang ke lapulo. Neke APHLC IT cell neliphan ningjoino tangho, media pitha pre tangho. An thangta suli le amonit tangho pu. Sitame ne kipudamji abang ke Richard Tokbi aphan kipuji abang ke lalo. Nang ke inut lo thekser abang lo. Nang ke Shillong si kaporhi abang lo. Lapen neke ne hem aduk vok thangta suli le. Badu aphan ta lang thekthe rap thekthe. Ahok lo. Di neke ne hem duk vok. Jo non ta jo pu ongsar aphan kipi an ta jo. Jo. Plastic akap pensi kipi. Pi apotlo, keduk apotlo neke. Keduk apotlo. Alang ke ahem plang-o, pucca building do, gari ghora do, lapen alang asomar ta lo theksoi, lapen aporiyar ta plangsoi. Neke ne hem duk vok. Thangta suli le. Sitame, neke pudamji abang ke, ne duk vok abang alang thekser plang-o abang sita gari ghora kedo abang tame, sorkar along ke ador isivet. Di, kalima? Kalang. Sorkar along ke ador isivet. Ador isivet pu kepudamji abang ke alang ta vote ipakve, ne ta vote ipakve. Mo election arni ke nang EM, nang ke plang-o, nang ke gari ghora do apot pak thom phli jok ra noi pu ke longlelo mati di. Longlelo lake. Longlelo. Ipakveji. Ne ta keduk nai abang jo ne hem. Jo non bang aluhi sar, ongsar nung aphan kepi an ta, jo. Plastic akap pen hardung keme an ta cholong thekthedetlo. Di. Lapen neke ne porhi ta avelo. Sitame ne ta odhikar abang ke ne ta ladak India along ke odhikar abang ke ne ta vote kejokdunji ke alangson ipak asonsi ta ipak jok longpo. Di, ne ta ipak aveji, alang ta ipak aveji. Nang arleng kethe apot ipak ne kejok longlelo mati. Ne alang ta ipak ave, ne ta ipak aveji. Ador ke isivet lo bo India along. Isivet lo. India Citizen Act along abang ke. Di, Article 19 along ketok ateng pulote. Di, lasi, laso akeduk keplang alam kachipu, tot kachipu si abang ke, nang Education EM Richard Tokbi nang Shillong lo kecharli kaporhivek abang, kethekser abang pute nang laso alam abang ke ningje dan nangje, Duarbagori APHLC IT cell Jiten Phangcho ke, kaningje nonai lapen kelunai, kethekthenai, keduknai pu kipu abang ke, nang bohor lo lake. Bohor lo mati di. La non alom. Keduk keplang ke, non alom. Ining hang kali lo. Oh, non alom la monit nang long vanbom ta lake dealer si klem hai atum ke. Oh, la chechini non pute, je. Pute lahai te itum charjulongle mati nai pu. Chechini non di, ong sar. Neliphan dukpik pulo. Ne ta nening kehang ke chepaplangji pulo. Di, sitame Arnam neliphan piang an nangketok lone. Si keduk keplang alam ke chiputot nangne Richard Tokbi. Neli ladak pen lam nangkevoi abang ke Karbi arat athengno nangliphan labangso alam aphuthak kepachinidun abang ke keduk keplang ke chiputot nangne. Hala, ne ta plang hala un-e pulo. Keso det aphan ta nang ke thelonglok si nang ke kipi mati di. Kipi, oh, lalo. Ako hini kipu dam abang ke, ne kipu dam abang ke, India Citizen Act aron ateng ba democracy aron ateng tame, alang ta voter ke ipak verji kejok longji, ne ta ipak verji. Rem sita ipak pensi remji, hai ta ipak pensi haiji. Di, lapen ako hini abang ke, lake hala India democracy aron ateng abang ke alang arleng kethe abang sitame, ne ke arlengso, ne ke keduk det abang lo. Kai mat hajira sai chiduki ne kejo. Nane akove, nane abithi, nane atheso pensi, neli ke, neli so, neli somar, ne hem rira che, neli ke chelana lo. Alang ke rat apoisa un an an sit, an an ajahep chethap, un an an rat aphan chonghui si alang ke kachepaplang lo. Ne ke ne dai ave. Alang ke adai do. Do. Ladak kachot atai pe puya baga. Lapen hini abang ke Arnam along ta ador isivet. Di. Ne ini inut keduk det abang lo. Mo ka Jiten Phangcho aphan abang ke dukvok apotsi alang abang aphan ke halongle pip chong pu chochedetji. Di. Alang ta gari do, ghora do, pini EM, CM, EM man-etlo. Education EM non man-etlo. Di. Council along alang le dodunlo, alang kethe lo. Di. Alang ke inut lo thekser abang lo. Apotsi alang aphan ke longle kepi nanglo pupedaji. Alang ta mo thilo pulote alang la-an keplang kephi ghora, gari ghora do, lapen alang inut arleng kethe manlo je education EM an manlo, alang aphan ta longle si pipji. Longle si cheplangdetji alang abang ok arep pi ke. Lapen alang kelongtang an akhi adat setame dak pen pulo alang chepartu ponplanglo le. Areng angsi si alangli damji. Neta nereng angsi si neta keduk det abang tame neta keduk asonthot si neta ador ke alang kithi pen ne kithi ta ador ke isivetji. Alang ta longle si damji, neta longle si damji. Alang ta amahang kethek ta areng angsi si alang ta amahang ketheklo, neta nereng angsi si amahang ketheklo. Monit an ta lapulo di. Lasi keduk kelak, kilu kelom pu ke, chiputot nangne, nang jongsi Richard Tokbi, nang jongsi inut arleng kethe keman lapen Karbi Anglong Council kechari abang, EM arpulo pulote, la-an arleng kethe lapen nang Shillong si lo kecharli abang pulote, ne inut rong aso Jiten Phangcho, keduk keboi lapen ne kilu kelom neliphan nangkhende jonghe seta, ne pen ador, nang ta ador isivet. Di. Chiputot nangne daya pulo, alang la-an akethek pulote. Di. Lasi laso achatai along pen nangpachini abang netum abang ke ako nangpaklar thupo. Nangpaklar thu abang ke, nanglong kevang atum an ke lake, BJP nangdun kali lake dalar lo. Dalar. Dalar pu athe abang ke ko hadak nanglong kevang atum an, nang kopisi kaningje, kopisi nangpudun, netum sop angton alam longlap. Charjulonglap. Charjulonglap. Charjulonglap ajoksi pini netum labangso alamthe aphuthak tame nangphan lamvoi nangkepilo. Chechinilo bo. Halatum akevang ke ladak pen nangpachini dakpo je BJP nangdun le. Halatum akevang kali. Bai MI ketum ave. Gari MI ketum ave. Loan apoisa ketum ave. Lahai apoisa ketuji aphansi bang kevang chot. Nang BJP aphutup jonghe likup sita. Duar Bagori arat ke non abang ke nanglong nangludundelo.